Alhamdulillah hari ke-6 di Riau. Sekarang kita di Pulau Penyengat. Hari pertama lah ataupun hari kedua di Pulau Penyengat sampai semalam malam. Dan sekarang ni kita ada di Gedung Tabib. Di maknanya di Pulau Penyengat ni dah ada gedung dia, tempat rawatannya, yang mana ubat-ubat segala penyakit ada di sini. Kita lihat ni dia punya bangunan. Dulu tak ada pagar, sekarang ada pagar. Kalau nak tahu lebih lanjut, Ustaz Adi boleh terang sikit-sikit kot. Ustaz, sikit-sikit. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Gedung Tabib ini adalah salah satu daripada kesan sejarah. Kesan sejarah yang mana ditinggal, yang diapakan oleh Raja Ahmad Tabib. Suatu ketika dulu di mana tempat ini adalah di antara tempat tumpuan masyarakat di sini untuk berubat. Jadi sebenarnya kalau kita tengok dan kita lihat, inilah dia rumah rumah tabib, rumah sihat ataupun kata apa, gedung tabib. Dan di sinilah tabib Ahmad merawat pesakit-pesakit. Dan Ahmad terkenal sebagai seorang tabib, dan cara dia merawat bukannya seperti biasa-biasa, tetapi mengikut struktur perubatan Melayu yang sebenar, perubatan Islam yang sebenar, iaitu bermula daripada analisa penyakit menggunakan 4 unsur api, tanah, air, angin melalui nadi. Dan analisa tersebut, daripada analisa tersebut, maka dia akan menyediakan obat-obatan dia untuk dibagi kepada pesakit-pesakit. Dan kesan sejarah ini semakin dimakan usia, makan hari. Dan inilah dia, nak bagi tahunya kehebatan dan juga perubatan zaman dulu, perubatan Melayu, kan, perubatan Melayu, perubatan Islam. Sebab apa yang diamalkan adalah dengan herba-herba dan juga digabung dengan doa-doa. Dan ni di antara kesan sejarah yang menunjukkan bahawa sesungguhnya perubatan Melayu kita adalah suatu perubatan yang sangat hebat, yang mempunyai asas, kan. Cuba kita tengok di dalam, ya. Walaupun simple, kan, nampak macam simple, tetapi inilah dia yang membuktikan bahawa sesungguhnya perubatan Melayu adalah salah satu daripada perubatan yang mempunyai teras, mempunyai kronologi yang tersendiri. Dan orang-orang Melayu dulu sebenarnya, kan, walaupun menggunakan herba-herba, akar kayu dan juga doa-doa, mereka mampu untuk merawat penyakit-penyakit orang di sekitaran perkampungan dan juga mereka-mereka yang sakit datang ke Pulau Penyengat ini. Ini kelebihan dan kehebatan perubatan Islam dan perubatan Melayu yang diamalkan satu ketika dulu. Dan ketika diingat bahawa sesungguhnya perubatan Melayu ni tak semestinya mereka sebut perubatan Melayu hantu setan, bukan. Perubatan Melayu yang kita nak bangunkan dan kita kena bangunkan sebagai orang Melayu ialah perubatan yang ada unsur alamiah, unsur ilahiyah, di mana ni di antara bukti bahawa sesungguhnya dengan menggunakan perubatan herba-herba Melayu, rawatan-rawatan Melayu dan juga ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, doa-doa, maka sebenarnya kita adalah bangsa yang bertamadun. Baiklah, mungkin ada baiknya saya memberikan sedikit penjelasan tentang Pulau Penyengat. Ya, tentu Pulau Penyengat ini pulau yang kecil sajalah. Kalau di Tanjung Pinang tu kita nampak, kalau kita seberangkan, pulaunya kecil saja. Ada hampir 3,000 orang yang tinggal di sini. Sekarang semuanya sudah 100% sudah Muslim. Dulu ada orang-orang Cina yang tinggal di sini, tapi sudah pindah. Yang kedai itu. Kedai di sana. Kedai sana. Dan dia sudah pindah ke Tanjung Pinang, ke Batam, ke mana. Pulau Penyengat ada 3,000 orang. Pulau kecil tapi pernah memainkan peranan yang besar lah. Pulau ini dulu pernah menjadi pusat pertahanan kerajaan Johor Riau ketika pecah perang Riau melawan Belanda yang dipimpin oleh Raja Haji Fisabilillah. Raja Haji Ibni Opuleng Kelak yang di Pertuan Muda Riau ke-4. Dan pulau ini pulau yang dibangun kemudian menjadi persembahan, menjadi hadiah perkahwinan dari Sultan Mahmud kepada seorang bangsawan Bugis, Melayu Bugis, Raja Hamidah binti Raja Haji Fisabilillah bergelar. Pulau ini juga pernah menjadi pusat pemerintahan kerajaan Riau, Lingga, Johor dan Pahang. Riau, Lingga, Johor dan Pahang. Jadi
kerajaan yang pernah berpusat berpemerintah di sini. Kawasannya meliputi Kepulauan Riau, termasuklah Singapura, termasuklah Johor, termasuklah Pahang sampai 1824, karena pada tahun itu terjadi perjanjian antara Inggris dan Belanda, Treaty of London, yang membelah keutuhan kerajaan Johor Riau. Nah, yang penting Pulau Penyengat dia sebagai Bustan Al-Katibin, taman para penulis Melayu. Di pulau ini pada abad-abad lalu kegemaran orang menulis itu luar biasa. Bangsawan menulis, orang biasa menulis, perempuan menulis, laki-laki menulis. Menulis apa-apa saja keilmuan yang dia miliki diturunkan dalam bentuk tulisan. Dan alhamdulillah sampai hari ini hasil-hasil karya, hasil-hasil intelektual itu masih boleh kita tengok, kita pelajari, kita melakukan penyelidikan, kerana ada di antara masyarakat yang sempat mengumpulkan karya-karya itu. Di antaranya karya Raja Ali Haji, ada Aisyah Sulaiman, Abdullah Hakim, Raja Abdullah Hakim, kemudian Raja Ali Kelana, banyak itu yang, dan tidak sepinya pulau ini didatangi orang untuk melakukan pengkajian tentang alam Melayu lah dari sudut keilmuan. Nah, Pulau Penyengat pernah menjadi pusat kerajaan di mana dulu yang di Pertuan Besar Sultan pernah berdudukan di sini, ada Pertuan Muda pernah di sini. Di pulau ini sekarang banyak peninggalan lama yang boleh dapat kita tengok, kita saksikan. Di antaranya ada makam-makam raja-raja, ada makam Raja Haji Fisabilillah, makam Raja Jaafar, kemudian ada bekas peninggalan masjid dan gedung-gedung lain lagi lah, dan mungkin nanti akan kita ziarahi ya. Dan itu yang tinggalan-tinggalan yang ada, dan yang penting adalah tinggalan-tinggalan peninggalan intelektual yang saya sebutkan tadi. Boleh terangkan sikit apa kaitan Tuan Raja dengan Okey, Raja Haji Fisabilillah yang di Pertuan Muda Riau Johor ke-4 Evening of Muda Kelak, pahlawan Melayu yang berperang melawan Belanda pada abad ke-18 dan sahid di Teluk Ketapang pada bulan Juni 1784 di Teluk Ketapang, Melaka. Dia dimakamkan di Melaka. Kemudian setelah 26 tahun kemudian jenazahnya dipindahkan dari Melaka ke Pulau Penyengat dan dimakamkan di sini. Setelah beliau wafat, kemudian anak-anaknya meneruskan tradisi, meneruskan kedudukannya sebagai Pertuan Muda. Salah seorang anaknya Raja Jaafar menjadikan Pulau Penyengat sebagai tempat kedudukan beliau dan menjadikan Pulau Penyengat sebagai pusat pemerintahan. Setelah Pulau Penyengat menjadi pusat pemerintahan, maka anak-anak keturunan Raja Haji itu berkumpullah di Pulau Penyengat ini. Jadi sebagian besar yang duduk sekarang di Pulau Penyengat ini adalah keluarga besar daripada zuriat Raja Haji Fisabilillah. Alhamdulillah saya juga masih dari keturunan Raja Haji Fisabilillah. Kalau ditelusuri saya punya silsilah, mohon maaf bukan nak membesar-besarkan, tapi cuma nak mengenalkan diri saja. Raja Malik bin Raja Hamzah bin Raja Muhammad Yunus bin Raja Ahmad bin Raja Umar bin Raja Ahmad Engku Haji Tua bin Raja Haji Fisabilillah. Jadi saya masih keturunan ke-6 dari Raja Haji Fisabilillah, dan banyak keluarga-keluarga lain, keturunan Raja Haji yang duduk di Pulau Penyengat ini atau di Tanjung Pinang dan tempat-tempat lain di Kepulauan Riau, bahkan ada di Singapura dan Malaysia. Masih ada lagi yang berada sejauh Eropah ke keluarga. Ada juga lah, ada yang sekolah sekolah yang bekerja, tak banyaklah yang ke Eropah. Apa kalau di Malaysia kebanyakan di mana? Di Johor atau di Johor dan di Pahang ada. Abang Saya ada. Selangor ke tak dengar? Selangor itu kerabat yang sangat dekat lah, karena Sultan Selangor pertama tu Raja Lubu, Sultan Salahuddin itu abang Raja Haji Fisabilillah. Dia beradik kandung kan. Jadi kerabat dekat, dan ada juga keturunan Raja Haji yang tinggal di sana. Kelantan saya tak pastilah.
Karena raja istrinya pun banyak kan, Raja Haji kan. Istrinya banyak dan anak-anaknya. Ada yang istri dari Jambi, dari Indragiri, dari Asahan, kemudian dari Riau sendiri, banyak. Oh. Kalau diperkirakan anak Raja Haji berapa banyak? Anak Raja Haji yang terkenal, yang tercatat itu dalam silsilah yang dibawa oleh Raja Ali Haji, itu diantaranya Raja Hamidah Tengku Putri, kemudian ada Raja Halimah, kemudian ada Raja Jaafar, kemudian ada Raja Idris, kemudian ada Raja Ahmad. Tapi ada 2-3 orang lagi anak perempuan yang catat dalam silsilah. Saya sebenarnya daripada Haji Alwi pengurusi seni purba Kelantan, kemudian dia dapat daripada satu bekas setiausaha dulu, dia ada satu badik yang didakwa milik Raja Haji. Oh, ya. Nanti saya minta kirimkan gambar. Raja lah, tentulah kerana dia masih keturunan Bugis kan. Ayahnya Opu Deng Celak. Tentu juga badik menjadi salah satu senjata yang dipakai dia. Dan dalam sejarah ditufat juga, dan kemudian buku-buku yang tulis oleh orang Eropah, Raja Haji itu mati ketika dia terkena peluru baris Belanda, dan kemudian ketika orang menemukan jenazahnya masih memegang badik dan kitab Dalail Khairat. Waktu itu diperkirakan dia lagi sedang wirid, sedang membaca Dalail Khairat. Kemudian tak disangka-sangka Belanda sudah dekat, sudah masuk. Belanda pada waktu itu melakukan satu serangan Ambush peperangan yang tidak sedap lah, yang tidak sesuai dengan dengan etika perang pada masa dulu. Pada waktu itu perang ada pengumuman perang, ada pengisytiharan perang, ada berhenti, jeda dan sebagainya. Tapi ini Belanda menggunakan cara yang lain kan, yang berbeza. Berasal dari perkataan riuh. Nah, kawasan yang bernama riuh itu di Tanjung Pinang. Orang bertanya mau ke mana atau dari mana, mau ke tempat yang riuh atau sambil menunjuk itu di hulu Sungai Riau. Kemudian berdiri Kerajaan Riau, Johor Riau, Lingga, tetap di sini di Kepulauan Riau. 1900 setelah Indonesia merdeka, Riau masuk ke Indonesia. Tahun 1958 dibentuk Provinsi Riau yang berpusat di Tanjung Pinang. 1 tahun kemudian Provinsi Riau itu ibu kota pindah ke Sumatera, ke Pekanbaru. Nama Riau pun ikut ke sana. Ikut, kita tinggallah Kepulauan Riau. Itu 1958. 58. So bila Kepulauan Riau dijadikan provinsi pula? Tahun 2004. Jadi kita dulu di bawah Provinsi Riau. Riau daratan hanya di daratan, tapi kita hanya daerah lah, Kabupaten Kepulauan Riau. Tapi kemudian buat lagi mengusulkan menjadi provinsi sendiri, dapat Provinsi Kepulauan Riau 2004. Oh, Provinsi Pulau Riau. Kepulauan Riau. Provinsi ini daerah ke negeri. Ya. Jadi mestinya Riau, nama Riau tu balik sini kan. Tapi orang sana pun tak nak balikkan nama Riau. Belum tak lagi. Jadi dari segi sejarahnya Pekanbaru itu bukan Riau. Bukan. Kalau ikut sejarah tidak termasuk Riau. Siap. Dia dulu baru dapat nama Riau. Baru dapat nama Riau tahun 58. Setelah 58 terbentuk di sini, setahun kemudian tahun 60 ditukar. Sebelum tahun 59 akhir dia Provinsi Riau pindah dari Tanjung Pinang ke Pekanbaru, ibu kotanya, maka nama Riau itu pun pindah. Maksudnya kalau baca buku sejarah kita langsung tak boleh rujuk itu sebagai Pekanbaru lah. Tak boleh. Mesti Kepri. Dia sana tu dulu jajahan Riau tau. Jajahan Kerajaan Riau, tapi bukan main Riau sana. Kan? Bukan tempat pemerintahan. Jadi kalau baca sejarah, dari sejarah tak boleh rujuk ke sana. Setiap Riau itu pada sini. Dalam tulisan-tulisan juga Riau itu pun berpindah-pindah juga. Dulu Riau itu di Riau Lamu, hulu Sungai Riau, sekarang Tanjung Pinang. Tapi kemudian setelah pusat kerajaan Riau itu pindah ke Dayak Lingga, dalam tulisan-tulisan lama, Riau itu kemudian Pulau Penyengat Riau. Pindah nama Riau itu ke Pulau Penyengat dari Tanjung Pinang.
Di Penyengat ini dulu pernah satu masa disebut Riau. Riau. Apa sepanjang baca ataupun jumpa manuskrip ada tak ada tak manuskrip yang mencatat hubungan kita dengan Osmaniyah ataupun Turki? Yang jelas pertama, bendera kita, bendera kerajaan Riau itu sama dengan bendera Turki. Okey. Itu. Kemudian tapi ini sudah baru ya, abad ke-20, ketika kerajaan Riau Lingga dihapuskan oleh Belanda. Ada 2 orang diplomat Riau dari Pulau Penyengat yang dikirim keluar. Satu namanya Raja Ali Kelana. Raja Ali Kelana itu dikirim pergi menjumpai Osmaniyah untuk meminta bantuan ketenteraan, menagih janji dari Osmaniyah untuk membantu memulihkan kembali kerajaan Riau yang sudah dihapuskan oleh Belanda. Satu lagi Raja Khalid Hitam ke Osaka, ke Jepun. Tapi dua-duanya tak berhasil kerana pada masa itu di 1914 kan, Osmaniyah pun keadaannya sudah lemah. Kalau ke Jepun, diplomat Penyengat itu, Riau itu mati di Jepun. Katanya diracun oleh orang Belanda yang di sana. Ketika orang Jepun masuk ke sini, ke Kepulauan Riau ni, dia datang ke Pulau Penyengat, dia jumpa orang tua-tua, dia bawa gambar Raja Khalid Hitam dalam pakaian Jepun. Dia bilang dia datang ke sini dalam misi, dalam minta bantuan, dalam meneruskan daripada permintaan bantuan dari Raja Khalid Hitam atas nama kerajaan Riau. Waktu Jepun datang. Dan kemudian orang-orang tempatan sini tidak ada satu pun yang dijadikan bekerja paksa. Malahan direkrut dia menjadi tentera kerahan Jepun. Yutai, Gyogun, Heiho. Itu satu kebijakan dia, itu jadi kemungkinan peperangan di Bukit Candu tu, kemungkinan Jepun Melayu, Melayu British. Itu Melayu dalam Melayu. Itu. Termasuk perang di Bukit Timah, Singapura. Itu banyak orang-orang Riau, orang-orang dari Karimun, dari mana yang ikut membantu Jepun dengan British, bahkan yang menembak pesawat B-29 itu ada orang dari Karimun. Tapi tak diceritakan sejarah Melayu. Ada penentang. Di Malaysia pun begitu kan, ada Ibrahim Yaakob kan dapat pangkat Mayo, Lieutenant Colonel oleh orang Jepun. Karena waktu itu ada pilihan nak ikut Belanda ke, nak ikut Jepun ke, kerana sudah lama sangat dijajah oleh Belanda. Kerajaan Riau ni sampai habis pecah belah ya kan, dihapus dia kan oleh Belanda. Ke pilihan orang Melayu ketika ada satu kekuatan baru, dia ikut situ. Sebab Datuk saya menceritakan dia dengan Lieutenant Adnan, Datuk saya, tapi ditawan. Ada 2-3 orang. Tapi pada ketika itu Datuk saya dapat melepaskan diri. Tak tahu antara dibenarkan lepas ataupun melarikan diri. Tapi dia menceritakan masa zaman tu dia ditawan oleh Jepun. Kemudian dilepaskan, takut kemungkinan sebab saya daripada asal keturunan Melayu Bugis. Datuk saya di Melaka. Kemudian sebab kena sama dia dilepaskan. Ada 3 orang, yang seorang lagi tu daripada Kuala Kangsar. Di sini di Kepulauan Riau, ketika Jepun kalah, Jepun surrender, jadi kemudian orang Melayu yang menjadi tentara Jepun tu ramai, Yutai itu kemudian membentuk batalion Kepulauan Riau yang ikut memperjuangkan kemerdekaan Riau dan Indonesia. Pada waktu itu Riau tidak ada pilihan nak ke mana. Ada pilihan nak mendirikan lagi kerajaan, ada pilihan nak bergabung ke Indonesia, ada juga ura-ura nak ikut ke Johor. Tapi pada waktu itu Johor masih British kan. Masih. Sedangkan mendirikan kerajaan lagi, pertama sudah angin segar, diberi angin segar oleh Soekarno. Tapi setelah kemudian ada perjanjian antara Belanda dengan Indonesia di Den Haag, kemudian tidak boleh lagi ada kerajaan. Kalau buat kerajaan akan diperang. Pun akhirnya bergabung ke Indonesia.
telah bergabung itu di sini baru Indonesia merdeka tahun 45, kita baru bergabung tahun 49. Resminya tahun 50. Tapi dengan perjanjian lah. Sebab kalau nak ikut Johor pun kita belum merdeka Belum lagi. merdeka. Memang pilihan yang ada itulah waktu. Kunci bilik. Tapi kemudian ya perjanjian yang ditandatangan yang dimaterai oleh Soekarno itu tak satu pun yang dia dilaksanakan dia. Misalnya Gubernur harus orang Riau, bagi hasil dan sebagainya. Maka ada beberapa orang sini yang melawan, termasuk untuk saya yang melawan Soekarno. Kemudian pindah ke Johor dan meninggal di Johor. Di Mudia, dimakamkan. Oh, Mudia Johor. Di belakang kita ni ada salah satu peninggalan yang hanya tinggal beberapa bagian saja dari proses perubatan pada masa lalu. Jadi nama Gedung Tabib atau Gedung Perubatan. Gedung Tabib ini dulunya pemiliknya adalah Raja Daud Tabib, ibni Raja Ahmad Engku Haji Tua. Raja Daud Tabib ini saudara kandung Raja Ali Haji. Jadi pemilik gedung ini adalah Raja Daud Tabib ibni Raja Ahmad. Raja Daud Tabib mengarang beberapa karangan, di antaranya tentang ilmu kesihatan, yaitu Risalah Asal Ilmu Tabib, dan juga ada satu syair yang dikarang oleh Raja Ahmad Tabib, itu syair peperangan Syarif Hasim. Jadi itu tentang bagaimana terjadinya perang antara orang-orang Banjar di Kalimantan dengan Belanda. Jadi itu beberapa karya yang ditulis oleh Raja Daud Tabib. Yang penting, walaupun dia bangunan ini hanyalah tinggalan yang sedikit saja, atapnya sudah tak ada, tapi yang pentingnya adalah dia adalah merupakan salah satu bukti monumen tentang ilmu perubatan Melayu yang masih ada. Bahkan ada beberapa karya tulisan-tulisan yang sekarang ini disimpan di Pulau Penyengat dan juga banyak dikaji oleh orang ramai, itu ditulis di Gedung Tabib ini. Jadi itulah, setelah Raja Daud Tabib meninggal, gedung ini dipergunakan lagi oleh kerabatnya yang lain, namanya Raja Ahmad Tabib ibni Raja Hasan ibni Raja Ali Haji. Jadi satu tempat yang terus berkesinambungan dalam melaksanakan hal-hal yang berhubungan dengan ilmu perubatan dan kesehatan Melayu. Tabib dengan Raja Ahmad Tabib tadi. Okey, Raja Daud Tabib itu dengan Raja Ahmad Tabib, ya. Raja Ahmad Tabib itu cucu saudara daripada Raja Daud Tabib. Jadi Raja Ahmad Tabib itu silsilahnya Raja Ahmad Tabib bin Raja Hasan bin Raja Ali Haji. Sedangkan Raja Daud Tabib itu dia adalah adik-beradik daripada Raja Ali Haji bin Raja Daud Tabib bin Raja Ahmad. Jadi hubungannya cucu saudara dan datuk saudara itu. Maksudnya bangunan ini dipindahkan kepada cucu saudara untuk meneruskan ilmu perubatan. Ya. Jadi dalam catatan-catatan gedung ini juga pernah digunakan oleh Raja Ahmad Tabib, kemudian oleh juga Raja Abdullah Abu Muhammad Adnan, yang penulis yang cukup Abdul Hakim itu juga menggunakan itu dia adik-beradik dengan Raja Ahmad Tabib. Sama Raja Ahmad Tabib Adik-beradik. Adik-beradik. Itu yang juga menggunakan bangunan ini mungkin dalam perkara-perkara yang lain lah. Itu. Yang dikatakan perpustakaan milik Raja Abdullah itu di mana asalnya? Perpustakaan Raja Abdullah itu dia di rumahnya, namanya Kampung Baru. Tetapi di Pulau Penyengat ada satu perpustakaan besar, perpustakaan lama, yaitu Kutub Khanah milik almarhum Raja Muhammad Yusuf Al-Ahmadi yang di Pertuan Muda Riau ke-10. Jadi dulu letaknya di Istana Ahmadi. Istana Ahmadi itu sekarang sudah runtuh, tapi sekarang letaknya berada di pas bersebelahan dengan Masjid Pulau Penyengat. Jadi itu didatangkan, dibeli buku-buku agama, buku-buku yang banyak. Dulu ada 1000 buku paling tidak dari Arab, ya, dari ada percetakan Madinah, Mekah, ada Turki dan sebagainya. Dan sebahagian buku-buku itu masih ada dan disimpan di Masjid Pulau Penyengat. Ya.